Tin ci rɔɔd yɛ lar i̱ dhɔaran. Jɛ luɔ̱ny gat ma ca̱r latkɛ. Min ci nɛy diaal in ci kumɛ ci rɔɔd yɛn mat thi̱n kɛn tet kiɛn mat thi̱n kä mɛni ɛ kɛn ci kumɛ. Ti la deŋ kɛn i̱ bä ci kɛn lar dee Riɛk Macar luɔ̱ny ba mal lat bi lia̱a̱ bɛ rɔɔd ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kön täämɛ lia̱a̱ cɛ ku cop kä nɛy diaal cik la Nuɛɛr kärɔ. Ɛn pa̱ny ja̱a̱n ku rɔ muɔth kɛ muɔth in jiääk in. Ciɛ kɛ Warap kɛnɛ Abyei. Ɛ la̱t kɛnɛ la la̱t kamnikiɛn. Näk kɛ rɔɔdiɛn gɔaa. Täämɛ kuäärani Kiir ɛ miŋ. Ni ɣöö cɛ li̱ŋ. Ci nɛy diaal wä kɛ jɛ ɛ ɣöö wur mɔ lɔnykɛ dɔ̱ŋ bi mal mi tɔt dɔ̱ŋ bɛ ben. La jiök na bä wä lat. Ca nyɔk päl thi̱n. Embassy ni nyin wi̱i̱ ni gööl nyin Europe kɛn nyin America. Ɛn mi duɔth ni duŋ China. Nyin wi̱i̱n diaal lɔ̱n bikɛ rɔ bar jiɛn kɛ Jubɛ. Kä diɛw jɛ bä mɛni ji̱ South Sudan bä bikɛ tööl bä wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Ciɛn tekɛ jɛ tööl kä Canada kɛnɛ US. Cakɛ juɔc raar kɛ embassy ni kiɛn da̱ŋ rɛw ti. Diɛw jɛ wec jɛ ni banɛ ko nyɔp ni kɛ tuäk de mi car. Am ni sed wä banɛ liŋ ni kɛ kɛ ca wä thilɛ. Mi kuny nyin kɛ nyɔp wala cikɛ nyɔp mi bi kuluni ji̱n. Ɛ jɛ nɔmɔ kɛn ɛ tɔ. Kuäärani Kiir miŋ luni ɣöö nɛnɛ cɛ na liŋ. Ɛn täämɛ ca ku cɔl kä Adith kä ɣöö nɛnɛ bɛ bɛɛrɛ bɛ woc. Kä lany wi̱i̱ni tin ca lath kä African Union bɛ wä ka̱m raar. Dualɛ lo̱k ɛ wä. Bɛ ku la ran union di. Luni ja kɛk raar already. Ɛn ɛmɛ bɛ nyɔk ɛ loc thi̱n ɛ bum ɛ tet. Kön dee nɛmɛ ba thar a gɔt nɛmɛ na America mi wa duŋ Ethiopia ka̱m raar. Wa bɛɛr South Sudan ka̱m raar Ethiopia ba ka̱m raar US. Ba ka̱m raar kä Europe. Ba wä ka̱m raar kä Egypt. Ba wä woc kä Sudan whole. Ba woc kä Kenya. Ciɛ ji̱ Kenya cä kɛ nɛn mi naan lun wä ci bi raar tɔwali. Ala wä tɔk kɛ. Inɔ. Ɛmɛni a yok ɛn ɛ bä. Bɛ kulɛ wä ni ran ɛ wi̱nɛ bɛ te thi̱n ɔ. Ala wä cɛ thil määth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn bi määth ɛ ba jɛn gat dɔ̱r ɛmɔ mɛ jiök ɛmɔ canɛ mat kä lo̱k ɛ mɛn a bä Sudan bä käp kɛɛliw mi cɔal i̱ Hemeti. Kä Rapid Force. Luni ɣöö cäŋ ba wi̱c juɔc gua̱c juɔc kɛ thi̱n ɛn bi wä thi̱n. Ɛn jɛn ɛmɔ kɛn kɔn tin la news tin ca lat thilɛ ti gɔw ti liɛŋkɛ. Kööŋ Kiir bä cɛ ŋuak kum bä köö ca ŋuak ca bi la raar. Yɛn ɛ kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn ti la ŋuak thur. Yɛn ɛ na. Min guecä min biɛ problem ba duŋ Gat Macar kɛ ɣöö Gat Macar cɛ lar cäŋ ëëdan mi ca ŋa̱ la̱w bä ruac. Ba kamera ni no̱o̱ŋ ba ŋä thur. Ba kɛ liŋ ber wɛr ca gɔr kɛ pɛn. Ɛn i̱ ci ja̱a̱ŋ wä lar mi wa nyin Gat Macar liŋ duni ɣöö ba kɔn yɛn kɔn diaal ba kumɛ dan bɛ dak. Ci Gat Macar wä okay. Kä cien bi wä kä kɔn. Kɛ thil mi wa lɛl kɔn. Mi cia lo̱k bä rɛc cien wä kɔn. Bɛ te cieŋ dhɔrä. Kɛn kɔn tin ca lat tɔ̱tɔ̱ ca kɛ nyɔk piɛm di̱i̱r gua̱n lɛ Kiir wa läthin. So thilɛ mi gɔaa mi ci ni bi raar rɛydiɛn. Kɛ jɛn coming Friday cɛ rɛ mi jɛn ca lat ɣöö dee lawyer dee kɛn min ci kɛn nɛn kä court dee kɛn wä lar. Ku kɛn wä lar ɣöö ba na lony thil duer ca jek ki wä kɛ lar ɣöö ba kɛ kum ca duer jek. Gaŋ ni piny ni wen ɛn bɛ ku wä märak. Banɛ lim ni Friday. So ɛ jɛ ɛn mɔ. Kä min dee nyɔk mat kɔɔr. Kɛ ti lat kɔn kɛ dhori kɔn. Ciɛ community dan kɔn weri. Lar jɛ community mi gɔaa. Kɛ lät kɔn ɛ kä bɔ. Kä ruac kɔn rɛy dee la wä liɛŋ jɔwdan. But kɔn ku kɔn lɛ tekɛ jiök ti canɛ pa̱r rɛydan gɔaa. Jiök tɔ dhal kɛ i̱ wa cikɛ jiök tin jiök. Lakin kä kɛn kɛ jiök tin jiök tin ti jäl kiɛn tekɛ ni cuŋ kɛ dee wec. Bä lat yɛ gɔaa yɛn weri. Cieŋ ëëdan ci na ruac. Kɔr wur mi la cɔl i̱ Makal Ŋɛŋɛ kɛnɛ wur ya cɔl i̱ Yielam. Kɛ cuɔ̱ŋ biey Nuɛrä. Makal thil ram mi ci lar cɛ rɔ dee cuŋ. Ca wä di rɔ cuŋ pi̱c ni ɛn wurɛ mɛ cɛ rɔ thi̱n. Duŋni ɣöö ji̱n nɛmɛ ciɛ duŋ politician kumɛ. Ciɛ duŋ IG kɛnɛ IO. A community ɣa̱li. Ɛ duŋ kua̱r buɔkni kɛnɛ kua̱r kɛɛri. Kɛ kueeri ca kuany. Ɛ kɛn biɛ la tɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi ji̱n politician kä IG ca i̱ go̱r thi̱n. Mi ji̱n politician kä IO ca i̱ go̱r thi̱n. Nɛmɛ kuany kɛn ni ɣa̱li ti la ji̱ wec. Ti cap. Ciɛ student ti duel gɔr. Ciɛ ram mi a moc kɛ kuäär yɛ kua̱r te kä Gambɛlɛ tɔ ti kua̱r ma kir ben ni tɔni. A wäni piny cieŋ ni kä Nathɛri. A wäni kä Wandiŋni. A wäni rɛy lɔɔkä ni kä Köpɛ. A wäni rɛy lɔɔkä mi di̱i̱t te kɛn kua̱r kɛ kɛn go̱o̱r kɛ tɔ. Tin bi nɛy ti bööt. Ji̱n puɔ̱nydu. Ji̱n Makal Ŋi̱i̱ŋ mi bi kɛ duŋ kɛ siathɛ IG ci ni yi gɔ̱r. Ci ɣöö bi na wä rual run lur ɣöö ci ɣöö nɔ kɛ run bi na wä rual ji̱ Gaa-jaak Gaa-jiɔk nɔ. Mi ji̱ raan IG ci ni yi gɔ̱r kɛ ɣöö ŋäc nɛy ɣöö ji̱ raan IG ci ni yi gɔ̱r. Jɛ ruac ca lat. Lakin ci mul inan in mi lɛ ŋuak a yär. Mul yɛl gɔɔk kui̱ ruac cɛ wä bɛ raar yɛn ji̱ IO a jɛl yɛn a pel ɛ IO kɛn mɛ pel. Thil mi jɛ mɛ pel. Thilɛ. IO thil mi cɛ mɛ pel ni kɛ nyin kɔn dee tuuk kɔn kɛ ni kɛ kac duun raar. Yɛn a gat duel. Amän täämɛ ci rɔ bɛ rial ɣöö ji̱n kuäär ro̱l nath. Kɛn IO kɛn bɛ pel. A ɣöö ji̱n ruac ilɛ jiök ci ruac ilɛ ran. Makal ka̱n jiök ca yi lo̱k i̱ ji̱n ran IG jiök ni jɛ ɛn ɛmɛ cɛ politic cɛ go̱r. Thilɛ politic IO kä thilɛ politic IG. Nɛy ti ti kɛ cap. Kua̱r kärä kɛnɛ kua̱r gat tuni kɛ kua̱r buɔkni. Kɛ kuäär in ba kulɛ kuany ala kuääriɛn in bi kɛn ba jɛ bi kɛn information kula thup ba ka̱m kua̱r da̱a̱ wec piny cieŋ. Bi kua̱r piny cieŋ wä nyɔk luɔc ba luɔc kuäär ca kuany. Ɛ ro̱o̱l ɛmɛ. Ɛ jɛn naan ca lat. Ji̱n mi la kal di̱i̱rɛ dhil cuŋ pi̱c duuni wä mi bi̱i̱ kɛ politik wut mi la cɔal i̱ Kiir Mayar. Ciɛ duŋ kumɛ nɛmɛ ɛ duŋ capni. Ko kuäärɛ mi ca kuany la yio̱w duackɛ. Tëëkɛ ram mi thil waŋ mi luɔk thi̱n, tëëkɛ ram mi ci thil luɔk mi luɔk thi̱n, tëëkɛ ram mi ca näk ba luäk thi̱n cäŋ ɛ kuɔ̱ny ba kuɔ̱ny thi̱n. Lun wä tɔ̱tɔ̱ ci nɛy bi wä lät ni kɛ kä ja̱ŋ. Bakɛ lät ni kɛ kɛ rɔ kɔn nuääri kɛ community nuäärä. Mi go̱o̱ri ni cuɔ̱ŋ mi tekɛ politik, wer kä Madiŋ Buɔɔr kiɛ wer kä Warap. Bikɛ wä jek kɛn Ja̱a̱ŋ Council. Kɛn Ja̱a̱ŋ community tin ku Kiir lɛ ruac kɛ wi̱cdiɛn walɛ mɛ nakä na. Ca lar Makal, yes. Ɛ Makal mi wee ben i̱ kɛ ɣöö politician kä IG cɛ nɛn ɛn bi. Kä cɛ na bi pɛl bä. Ca cak council jɛ ci ɣän cä lar mëëdan wa wuɔckɛ a nööŋ ram mi dɔ̱diɛn kä cieŋ waw. Ram mi raan wec. Cakɛ tiath mi tekɛ IG cɛ dee bɛ ruac ni community ni kɔ̱kiɛn. Kä ruac kɛ na kɛ Jiäŋ community. Ɛŋu thilɛ Nuäär mi ci wä kä Jiäŋ community ɔ? Cäŋɛ ni ɛ thɔn a liɛkni kɛnɛ Nuäär wäŋdi kui̱c mi tëë ram ci wä kä Nuäär kä Jiäŋ Council. Dɛŋkä? No. Thilɛ. Ca dee cak nhɔkni ɛ wee ruac kɛ thok jiäkni. Kä kumɛ diɛn ruac kɛn kɛ thok ja̱a̱ni. Ca ruac kɛ thok Jalamni kä ca ruac thok Li̱ni. Dɛŋkä name, Dɛŋkä language. A group of Dinka community. Ɛ Makal ŋi̱i̱ŋ jɛn ba kulɛ wä nööŋ ɔ, bɛ kulɛ bɛ ruac, bɛ Ja̱ŋ kulɛ wä nööŋ, bɛ Ja̱ŋ bɛ ruac jɛ kɔn kä community dan. Te kɔn kɛ language. Ɛ yïn a bi ruac thi̱n thok Li̱ni bä kä yïn a bi ruac thi̱n thok Jalamni. Kä nɛy ti ŋäcɛ bi na ruac kɛ Nuäär language. Rol nath language. Bi Ja̱ŋ ɛ nhɔk ma bi Ja̱ŋ rɔ ba ri cäŋ rɛr. Kɛ ba lat kut ɛ inɛ kä cɛ bi liŋ. Ji̱n gɔɔk cu corruption cuɛ lɛ rɛy dhɔrä min di lar i̱ ɣɛrɛt. Ci jiök cäŋ ëë ran ɣöö community mɛ bi guɔ̱r thi̱n. Bi päl ci jiɛɛn ci rɔɔdɛ bä rɔ guɔ̱r mi bi thi̱n ɔ. Kɛn ɣöö ci li̱w ni ji̱n jɛn bi pɛlɔ. Ci wa bi raar kɛ ka̱a̱cni bi ka̱a̱cni ben ka̱a̱c ɛ i̱ ci ŋak wä ni ɛ i̱ kɔmɛ ɛ i̱ yɛn ji̱ a i̱ ɣöö lɛ yɛn ilɛ yɛn ɛ pel kɔn ci nɛy pel. Mi ci nɛy lar nɛ mɛ bakɛ ruac jɔɔrɛ nɛy ruac jɔɔrɛ bi nɛy win tawali. Mɛ dee nɛy pel. A mal ca wä lat ɛ Riek Machar ɔ kä Jubɛ. Kɛn täämɛ Riek Machar ŋäni ŋäc jiɛ bɛ win. Kɛ ɣöö ja̱ŋ yikɛ pen cikɛ wä thɔɔt kalas. Finish. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Win ni jɛ Riek Machar bi kɛn jɛ no̱o̱ŋ jɛ raar kä ca yiɛn. Bɛ ka̱m raar bi raar la kuäär puɔ̱nyni. Thilɛ mi ci nɛy yɛ mär luuth. Kä mi ci nɛy la nɛmɛ la nɛy ɛ nɛy a win tawali. But nɛmɛ thilɛ a i̱ ɣöö mi go̱o̱rɛ. Just dɔ̱ŋ a ɣöö bi naan rɔɔdiɛ liŋ kɛ ɣöö kɛ naan Nuääri a community Nuäärä. Ciɛ community IO. A community IO kɛ ɣöö tëë rɛydɛ tëë rɛy wec. Kɛ jɛ kɛɛl. Cärɛ kɛ Jiɛŋ community min cɔalɛ kɛ Jiɛŋ community tekɛ rɛy wec kɛ Kiir kɛɛl. Ami Kiir lo̱k ɛ walɛ ɣöö bɛ politician ni bɛ kɛ cɔl bɛ cɔl kɛ bikɛ bɛ ruac ɛ lakin kɛ thokdiɛn. Ruac in lat ɔ ruac kɛ jɛ. Gaa cɔk cɔk cɛ win. Kä ba nyɔk ɛ wi̱en ɛ yiëë lam. Kä ba nyɔk ɛ wi̱en ni ram mi dɔ̱diɛn cäŋ in go̱o̱r yiëë lam wëë thuɔ̱k bi ram mi dɔ̱diɛn nyɔk ɛ wi̱en ni ɛ kä Nuäärä bä. Cɛ bi mär wä kä Deŋka. Never. Cɛ bi tuɔɔk. So ɛ jɛn nan dee lar ci ji̱n puɔ̱ny ji̱n gɔɔk ci bi raar yɛ wi̱i̱ ruac. Kɛ ruac dɔ̱r dumi naar wi̱i̱ ruac la wee wi̱i̱ na lat jɔɔr. Kɔn bi nɛy lat ni ji̱ jɔ̱ɔ̱r ba this time. Am ni thiet wä bi lat ni jɔ̱ɔ̱r kɔn Nuäärä bakɛ lat ni ji̱ jɔ̱ɔ̱r. Bakɛ lat ni ji̱ jɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ci nɛy ŋa̱c ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ɛn mi mi rɔ̱ŋ. Mi gulä te rɛy nath ti rɛy nath ala ɣöö ji̱n ɛn mi mi rɔ̱ŋ. Kua ji̱ lɛ päl i̱ wa i̱ ji̱ Nuäär nɔ ciɛ ji̱ Nuäär ca i̱ bi päl kä. Ci wa bi raar kɛ kac mi ka lat bi ruac i̱ IO, IO, IO. IO bat kidɛ bi lo̱ŋ ni puɔ̱ny kɛ kädɛ. Mi ciɛ liŋ IO guamɛ bi jak gɔɔl inan. Ci bi wä thi̱n. Ji̱ IO ti la ruac ŋäc kɛ rɔ. Ji̱ IO ti la ruac kɛ ji̱ kumɛ kɛ politician ni ŋäc kɛ rɔɔdiɛn. Ɛ mi ci raan duɔ̱ɔ̱r la lot ni jɛ cɛ la ni jɛ la kac. Ɛŋu dee pel ɣɔɔ kɛn ji̱ IO. Cieŋ ɛ pan ɛ riŋ i̱ rap rap guamɛ kɔr wur mi di̱i̱t mɛ naŋ i̱ raar kä bi rɔw bar run bi bɛ lat ɛ kumɛ lɔɔkä. What happened? Ci jiöt imɛ rɛn. Ɛn i̱ ca win ɛ Riek Machar. Gat duel dɔɔr mɛ tämɛ. Ɛ ɣöö wut mi jäl kɛ Kuoth ɛ puɔ̱nydɛ. Kɛy riɛmdɛ. Cia wak ni li̱th, cia wak ni pul, ya pul ɛ tɛt cia wak thi̱n. Mɛ ŋot ɛ tëk ɛ täämɛ ɛ Kuɔth ɛ min jäl kɛ jɛ. Mëë cakɛ jɛ man kɛn kuän. Cur ɛ wä ri̱t, cur wä lat ni ɣöö nɛn, cur bɛ lat ni ɣöö nɛn ɛ. Wala yɛn ɛ bä lɛ go̱r kuäär Nuäärä. Kum miak guamɛ ku lɔw na ci lɛ thi̱n. Dak kɛ nak yio̱w kɛ yak ma yɛr wä thi̱n. Kä mëë naŋ Gatwec raar te ni ji̱n ɛ birbir ɛnɛ. I̱ tëë gua̱a̱r naŋ Gatwec dhäl thi̱n. Dee kun dee lat yɛn kɛ kuändun dee lat yɛn kɛ mi̱than ëë dee kua jani ma walɛ. Ŋot ɛ ti kɔɔr a i̱ ɣöö. Nɛ mɛ community role nath. Ciɛ community da̱a̱r du tɔ̱tɔ̱ ti la wal di gäk tɔ̱ kɛ ɣöö go̱o̱r ni mi bi duɔ̱ɔ̱r cam thi̱n. No. Bi Nuäärä ɛmɛ. Mi ɛ cigarette du mi ci la̱th piny yɛn ɛ jiɛ mi̱th ɣöth. Ɣöö bi ɣöth ku la kuäär in di̱i̱t bi ji̱n ɛ ba̱a̱y dee bi rɔ ku la jiäk puɔ̱t puɔ̱t kɔɔrɛ ci pak thi̱n. Bi kuɛn ni yɛt kunɛ thil mi bi nyɔk jiäk thi̱n. Ay ɣöö mɛ ɛ kamdiɛn kɛnɛ a ji̱ ban rɔ thuk ɛ ŋap ni thi̱n ban rɔ ŋap ɛ bɛ thil ram kɛl ban rɔ näk tamam bi ŋuäni näk lɔɔk ɣöö mɛ kɛnɛ ja̱ŋ. Kä bi ŋuäni näk Nuäärä mɛ kɛnɛ ja̱ŋ. Näk in banɛ rɔ ku näk kärɔɔdiɛn bɛ ku bɛc kɛ bɛc in jiääk ɛ kin nɛn. Min ci ay ɣöö kumɛ win. Gua̱a̱ bia wä thi̱n ɔ bar yɛn ɛ Warap wa jɛ lun ŋɔthin. Mi bä yɛn gua̱a̱ mɛ ca i̱ pɛlkä. Wurɛ cuɛ kɛn kɛ wuɔ̱ɔ̱r cɔt nɛ jiäkɛ. Wëë gua̱a̱ mi tui̱ yɛn cuɛ kɛn kɛ wuɔ̱ɔ̱r cɔt nɛ gɔɔk. Gɔɔk bil thia̱a̱ŋ thɛrɛɛŋ. Wi̱i̱t bi rɔɔn bul yɛ wä ni thukä ba ji̱ juɔc ni wä ni jiɛn bi wä ni wä ni jiɛn bi wä te kɛɛl kɛ gɔak ni yi bi te rɛy nath. Believe me or not. Wut bi di̱i̱t mi cie ji̱. Ala ja lar ni ji̱n kɛ thokdu. Ɣän ni ta̱a̱ kɛ gaat i̱ di̱t. Kä ta̱a̱ gaat gan kä, kä ta̱a̱ gaat nyiet kä, kä ta̱a̱ ŋu lar yɛn i̱ thokdu. Kä dek i̱ wec ɣän i̱ tet ku dee wec cɔl na wi̱i̱ wi̱i̱ bia kueth ɛ ŋak. Ɛ? Kɛ cien ber kiɛ kɛ cien lɔɔkä. Kɛ ji̱n Mama Rup dieth lɔ wä köpɛ kiɛ dieth bar. Kä köpɛ Mama Rup kɛ jɛn cɛ i̱ cak inɛnɛ. Ala mi jiääk mi yɛk ɛ pirɔk. Ala wee ji̱n guɛk a di̱i̱l kidɛ. Otherwise dieth lɔ wä köpɛ kiɛ dieth ber köpɛ. Kɛ cäk inyɛ cak i̱ ciɛ cäk ran. Cäk mi waskan. Ɛ? Cɛ yi cak ala ɣöö te tha̱a̱ŋ jɔ̱ɔ̱r kɛn yi cak kɛɛl la ɣöö ji̱ ram mi cɔw. Kɛ wut cäŋ ci duɔ̱ɔ̱r mam ni jɛ. Dak wut mi bi wak. Cäŋ mam ley ni jɛ jäl dɔɔrä la jäl dup cɛ yio̱o̱k yɔr ŋuääk cɛ kɛ gua̱c cɛ nɛmɛ thok de lath nhiam cɛ mɛ thok lath jɔk. Mi ci ley ni yɔrɛ. Dak wut mi bi wak a yio̱o̱k dakɛ. Dakɛ mi cɛ mam ɛ cɛ mam. La wak a thieŋ ŋu bɛ mun kulɛ wä yath piny bɛ rɔ kulɛ rit kɛn ca wakɛ kɛ wakdu. Ni ji̱n cɔl i̱ wi̱i̱ wi̱i̱ la wee ci ley rɛ yɔri. Ku wi̱i̱ wi̱i̱ lɛ cɔt kä ci cɔl i̱ wuni kulɛ wä cɔl i̱ mɛn. Ala wee ku mɛn ku kam diɛl ɛ däk kɛ wuni. Ɛ? Ku mɛn la kam diɛl ɛ däk kɛn ɛ wuni. Ba thokdu wä cak duɔ̱ɔ̱r mi thil mi ci lar. Wiaa lar jɛ nɛ kɛ ɣöö kɛn kɔ sak ni la cɔɔl cikɛ ni cuŋ. Thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. Kä ciaŋ Nuäärä kä te wec muɔ̱ɔ̱n. Mɛn ɛ mɛn thilɛ ciek duɔ̱ɔ̱r ruut ka̱n thi̱n. Kiɛ la duɔ̱ɔ̱r kɔn liŋɛ bɛ wä lɔcdɛ ka̱n thi̱n. Ɛ? Ji̱n cu ka̱cni cu ka kɛc ruacdu mëë yi lat pan cɛ liŋ. Ji̱ ɣa̱c ɣöö jɛn la kɛn duɔ̱ɔ̱p pëël kɛ jɛ nɔmɔ ɣöö la kɛn a wa̱a̱ isolate i̱ lo̱k kɛn kumɛ. Ciɛ kumɛ nɛmɛ ciɛ community kumɛ. Ɛ community nɛn i̱ cɔal i̱ nɛy ti naath. Ɛ kɛn nɛn ni kä Gambɛlɛ wee jɛ yɔr ni kä Bentiu. Kɛ nɛy ti naath. Thilɛ mi no̱o̱ŋ wut jäŋä mi jäl kɛɛl Kiir thilɛ mi no̱o̱ŋ thi̱n dee rɔ ɛn cuŋ kuël cuŋ lɔŋu. Kuël ɣöö ruac nɛy ɣöö ruac ni jam. Mi ciɛ ɣöö cia po̱ci. Ɛ kɛn yɛn Gaa-jiök tëë ca lar ma kaal campaign dee lɛ ri jɛ rɛy Gaa-jiök ɛ ji̱n. Ɛ? Kɛnɛ tha̱a̱ŋ nath ca ciöt kiɛ lani. Kä community Nuäärä ca ben nyɔk ɛ ley nyɔɔr. Ɛ wut mi dee tharɛ kɛ ja̱ŋ ci nɛy go̱r. Ca kɔ lo̱k min bä lar ni ɛ walɛ liŋä ŋäriɛ cu ruac kɛ ji̱ mɛ. Liŋä gɔaa. Community Nuäärä amɛ ciɛ bi yar ɛ te nɛy thi̱n. Ruac nɛy thi̱n ŋäc nɛy pek dee community Nuäärä pek ni. Cakɛ ko̱r ɛ tɛɛr kɛ unity. Ci nɛy mal ɛ jek kɛ unity. Ɛ ja̱ŋ ku ben ŋar ɛn täämɛ ɛ walɛ ɛ jɛn ku ben ŋar kɛ na. Kɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ thäär da̱ŋ rɛw tharɛ mɛ dubat tharɛ mɛ buɔyɛ. Bakɛ jäl yɛn ŋɔk kɛn diaal bakɛ ka̱m raar bi wä kä ja̱ŋ kɛ puɔ̱nydu. A la wä jäli la wä ri̱ŋni mi ran. Dee ji̱ luek kɛ ɣöö duŋ Nuääri mi lat kɛ jɛ. Cu kɔrɛ wä moc ti kɔ̱kiɛn bi ka̱cni wä ka̱c thi̱n. Ji̱n ŋa ji̱n Nuäär ciɛ ji̱n Nuäär. Ɛ? Ciɛ ji̱n Nuäär. Leny Nuäär mi a ken ruac gua̱a̱mɛ ni leny ji̱. Ciɛ ji̱ Nuäär. Nuäär mi a ken beni kä community leny ji̱ ciɛ ji̱ Nuäär ji̱n. Ji̱n Nuäär mi puɔ̱ny cieŋ. Nuäär la wec ɛ däk i̱ kɛ ɣöö bä mi cam mi ku lɔc jäk rɛy nath i̱ kɛ ɣöö däk i̱ wec. Go̱rkɛ kɛn car mi̱i̱thku bi ka cɔɔl i̱ bikɛ na bi kueth. Bakɛ jäl yɛn nyɔk mi kueth nɛy kɛ. Kiɛ bakɛ juɔc ni rɔ yɛ raar ni rɛy community Nuäärä dharu bakɛ yɛ juɔc raar tɔwal yɛ jɛn. Ji̱n mi ken rɔɔdu mɛ duɔ̱ny cieth. Ci cieth ciɛ dɔny. Ɛn rɛn mi ci raan ni nyɔt cä ni päl. Ɛ mi tëk kɛ ŋa rɛy Nuääri. Kɛ ɣän cieni bi kɔt. But mi cië kɔt i̱ kɛ ɣöö bi rɔ kulɛ wä liak. I̱ kɛ ɣöö ji̱n i̱ wi̱i̱ ŋä kueth. Kɛ ɣöö yɛn kɛ kɛn yɛn ŋuɛ̈tni tëë dɔaar ikɔn ɛ wuni wa lat jɔɔr go̱r inyiet. Wa ŋak ɛmɔ cɛ i̱ dee go̱r i̱ tëënɛ kä tëënɛ kä tëënɛ. Kä ji̱n tëënɔ kä tëënɔ ala ɣöö jɛn ji̱n wut i̱ thil luɔt. A jɛn ji̱n tuut ca̱th in jiääk in thil ram dee riet i̱ kudu kɛ ŋuɛny. Ɛn cien pieth kam ni tɔ pieth rɛy dhɔaara. Kɔn i̱ yɔm i̱ wan i̱ wä mat dämɛni nyak lɛk ni gua̱thaar gɔal i̱ nyuun i̱ thi̱n dhɔra. Kɔn ji̱ gɔal kɛn com nɛy 50 people. Te nɛy ram kɛl muk suul mi rɔ ruac jiɛc mi ya kuan dee dhin dhɔr kɛl nɛy ni thi̱n ɔ bɛ kuan daak ŋäc jɛ tuɔk di̱i̱t ŋäc jɛ tuɔk tɔt. Bɛ kɛ daak ɛmɛ cakiɛn. Mɛ mi la ŋäkiɛn bi nɛy diaal kulɛ mi̱th bɛ na kulɛ lony ŋɛ tet ŋakni wiak wi̱i̱ kuanä mɛ ŋakni wiak wi̱i̱ kuanä mɛ. Ci nɛy te lëw lëw nɛ cuŋä. Kä thil ram mi mi̱th duel man. Mi ca i̱ wä jek ci wä nyuur duel muɔɔr a cäŋ puɔc ni thok di baaŋ thil mi cam ci lac. Ba ji̱ duec duel ɛmɔ. Mäni cäŋ a bi weth ben ni piny a jiɔmɔ ci loc thi̱n dee nyɔk. Mi ya wee cɔal a ji̱ yɛn jiök ci kak beri ji̱ lar kɛ nɛmɛ. Lar ɛ di jɛ gua̱a̱m mi ca i̱ bi nyɔk ɛ nɛn thi̱n bi buut jɔ̱ɔ̱r ya inɛn. A kɔn nɛy di a rɔm ɛ röm ɛ gɔaa ka̱n nɛy rɔm ala ji̱ gueeri ti jäl ɛ luɔt luɔt kam ciëën inath. Kiɛ lɛl ɛ wä bi wä nyuur ɛ dhɔr ɛmɔ bi wä gui̱i̱c thi̱n la wee ji̱n gui̱i̱c. No. Thilɛ. Ci nɛy ruec ŋic kɔn diaal. Cäŋ ëë ci kumɛ jalap ben gɛn gat in ti diaal yɛ wä lät kä kumɛ jalap kɛn diaal kɛ ruec. Tekɛ gua̱th. Ciɛ kɛ kumɛ la ŋɔl la ka̱m kɛ na. Nɛ ŋɔl la ka̱m kɛ jinubni ɛ jɛn mɛy lɛ thiapi ɛ la City Hall. Nɛy tin yiɛɛc piny kɛ nɛy tin kuaar tuc tuc yäär. Kɛ nɛy tin puɔ̱t duel kɛ dhi̱ŋki̱ni kɛ nɛy tin te duel mi ŋi̱i̱c ta̱th duel. Luni wä cu kɛn lät diaal jek kä Sudan. Cu nɛy tin wä polith cu wä polith. Kɔn do̱r ëë ci bi röm kɛ da̱k wec. Ken nɛy lɛ ben ken nɛy lɛ ben go̱o̱l lät ci nɛy rɛ̈t ni jɛ dee jɛ. Kɛ ɣöö ci nɛy mëë lat kɛ jalap ci nɛy nɛn. Gurɛ kuac cɛk ni na la kuac. Ci nɛy mëë lɛ nɛy ci nɛy wä lɛ. Thilɛ nɛy cuɛr. Mɛni walɛ mi ruac mɛ. Jɔ maac walɛ puɔ̱ny maac walɛ bi duɔ̱ɔ̱r tɛ̈ɛ̈ walɛ bi ŋut tëëdi nɔ thilɛ. Ɛ jɛn ciaŋ röm ëë ca rɔm nɛy. Amäni nyier dhɔaara diaal cakɛ kuɛn kɛ cäŋ däär nyuur raan a jɛn duer il ram kɛl a dui̱r walɛ kä ca yɛ kɔat dua̱ckɛ jɛ bä la la pal kɛ kä i̱ thaar mi yɛl wä nyɔk kɛ ɣöö lɛ wut duɔ̱ɔ̱r dɔɔk dɔ̱ŋ kɛ jɛn bɛ wä duäcɛ. Cikɛ jäl cuth cuth kam wuni. Kä thil ram gaŋkɛ kɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛ go̱o̱r nɛy kɛ nyier ci nɛy kɛ gaŋ. Ɛmɛ ya wut nɛn jɔɔc cieŋ la ben la kä ben ker kɛ jay rɔ̱dun wut jɔɔc cieŋ ŋu cia wä ɣer rɔ. Kɔn ciɛ kɔn ji̱ ceni. Kɛ kɔn ni ti kɔ ti good family mi ci raan kuɛn dhɔra mɔ la ŋäcɛ jɛ kuɛn kɛ family mi gɔaa. Kɛ la ciek dɛ wa jek ɛ nyuur ɛ la ciek cɛ ruac ɛ luɔp luɔp kɛ nyäk ni kɛ di cɛ wä jek kä cɛ gak kɛ kɛ lot ɛ ni kuakɛ ti nyuur thi̱n. Kä cɛ bi ben tɛɛ lap lap kɛ ciɛ mani jiök kɛ ciɛ mani a ɛ dhɔr tëënɛ kä tëënɛ no cɛ kɛ la̱k cɛ kɛ lek thilɛ. Please. So ɛn dee luäŋni ji̱ community Nuäärä ɛmɛ wurɛ mi wi̱i̱ wuur thi̱n lia̱a̱du jek yɛ lam mi tɔtni. Community Nuäärä mɛ la rik ŋä Kiir ɛ bi ri̱ŋ jɔk bi ben ŋä Riɛk Macar bi rɔ ben nyɔk ri̱ŋ jɔk bi wä kä thua bi rɔ nyɔk ri̱ŋ jɔk bi wä wi̱n ɛ luk kä kɛn gua̱th community ni diaal kulu. Luäk rɔɔd. Nuääri mi cikɛ wakä ji̱ ca wee wuu ci lac. Nuääri mi cikɛ wee wuu kɛ ji̱ ci lac. La pet i̱ la wee ci to̱l. Mi ci wä ke̱eŋ ni jɛn wuu mɔ bi to̱l. Bi thil ciök. Kɛ ŋuɔ̱t ciek Nuäärä. Nɛ mɛmɛ ci lät kɛnɛ yɛ kɔn ɛ wur mi yal i̱ cuɔl wäl. Wurɛ lac di ca bi luäŋ. Lac di ca bi luäŋ bi gua̱a̱n i̱ cuɔl wäl kɛ ɣöö wut dhɔaar mi dɔ̱diɛn mi te ni kui̱ yiër. Kɔn ji̱ kɔn wur mɛ te kɔn rɛy ji̱ Kenya kä rɛy Gaa-jiök ɛ. Bi tha̱a̱ŋ nan jal thik thikni. Jɛn bä la̱r in mɔ. Kä di yɛ wä jɛ ci rɔ dɔp kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti jiäk ti pɛr. Ciɛ cuɔl wäl dɔ̱ŋ bi duun a kuɛ a pua̱ny. Kiɛ bi duŋda kuɛ a kuɛɛkä cikɛ yɛ ri̱c ɛn jɛ. But cɛ ji̱ bi päl nɛmɛ kɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ la̱t ni kɛ gua̱a̱thdɛ. Ci diw ni jɛ ciɛ ca wee ji̱ lätdi ni jɛ pa̱ny ala ɣöö nɛnɛ moc rɔ gua̱a̱th mi thar yath piny thi̱n. Kä meni ya kuɛn ji̱kiɛn kɛnɛ ti ji̱l baaŋ thil cɔw. Bikɛ bi rɔ bɛ lɛl ala ɣöö bi ji̱n mɛn tuut yɛn bikɛ yɛn. A ram ji̱n ci ciek ram mi ci bo̱o̱k ni mat kɛn rɔm. Kɛ ɣöö bo̱o̱k mi yɛ duɔ̱ɔ̱n ɛn cieŋ dɛm ni nhial mi nhial nan marrrr. Lɛ kɛn put ŋɔc kɛn gua̱a̱m bi duɔ̱ɔ̱r rɔ wä tɛ̈th thi̱n. Mi cɛ bä wac thi̱n bi rɔm bi duun ɛn cuɔ̱ŋ nɛnɛ. Bi kulɛ wä ŋak ni bo̱o̱k ni kiɛ bi lɔ yɛl rɔm kɔɔr. Kɛ rɔm mi ci nhial piny thil gua̱a̱th lɛl wä thi̱n. Bi wi̱i̱ jal yi̱th kɛn thar yɛn lɛl kɛn rɔ̱diɛn ni thil gua̱a̱th ci lɛl wä. Jäl kɛ cɛ ji̱th. Bo̱o̱k ŋɔɔc yɛn jɛn yɛ kɛ wuɔ̱r na luaatdiɛn a cäŋ tëëkɛ 5 mile away. Bi wac ni kui̱ kɛl kɛ jɛ bi kui̱ kɛl bɛ lac ni luaak. Kä mi yɛ nan ɛlɔ̱ŋ cɛ rɛɛ raan. Mi cɛ luaak nɛn ɛ thiɛk cäŋ luaak ɛ kui̱c ɛ bɛ ŋɔc bɛ kac ni rɛc. Bɛ wä cuɔ̱ŋ bɛ rɔ wä far bɛ guic. Ɛ mi tëë mi yɛl wä ŋɔ̱ŋ bä bɛ kɛc raar. Ko bä wä ɛ ley ley. So ɛ jɛn ɛmɔ täämɛ ji̱n ci wuni da̱ŋ rɛw i̱ cikɛ moc kɛ riɛk ki̱n kɛ moc riɛk. Kɔn bi nɛy moc kɛ riɛk in ca gɔ̱a̱r jɔɔk cä bi jiɛn. Wuröm ji̱n kɛ na gua̱a̱m duɔl na thi̱n kɛ thi̱n ba nɛn jɔɔk. Gul wä ruac ni ji̱n ci ruac mɛmɛ lat in täämɛ mi ci nɛy liŋ bakɛ ben raar bakɛ ji̱ challenge. Ji̱n waskan wasaka. Bi ruac wi̱ni. Rɛy lɔɔkä bi wä ruac thi̱n bi cuɔl wel jek. Rɛy ji̱ keny bi duɔl raar kɛ thok bi jek ta̱a̱ thi̱n. Ta̱a̱ ni thaar ɔ. Thil ci tëkdu cɛ bi gɔaa. Believe me or not. Tëkdu cɛ bi gɔaa. Ɛ jɛn gua̱a̱m bi guur ku lar thi̱n nɛmɛ bi guur kuan bar bar kiɛ bi guur kuan wulɔɔkä mi wulɔɔkä kɛ Akobo. Kä diɛl kɛc. Ruac cɛ ruac nan di la̱r cur nyɔk bi raar jɛ. Ma kal ŋi̱eec ŋi̱eec ka̱n lo̱k jiök kɛn jɛ nɛmɛ ɛ community Nuäärä. Ca no̱ŋ politic kumɛ. Thil raan a yuɔ̱ɔ̱m mi görkɛ, thil raan a ji̱ mi görkɛ. Kua̱r da̱a̱ wi̱c ni piny cieŋ ni wi̱c ni ro̱o̱lan ni kui̱ yiëër ni kui̱ bäp dhi̱i̱t. Kɛnɛ kuäärä ba kuany wi̱c mɛ ti kɛn bi tɛ communication. Thil raan a ji̱ mi görkɛ, thil raan a yuɔ̱ɔ̱m mi görkɛ. Ɛ duŋ muɔthini, ɛ duŋ ali, ɛ caap Jinub Sudan. Ɛ kɛn ɛ community diɛn. Kɛn thuk duël ɛ da̱a̱m wäl bäkɛl. Kɛn ka̱n ni da̱ŋ ŋuan. Ɛ duniɛn nɛmɛ. Ca tha tay mɛ bä kɛ government i̱ ba politics mi lat kɛ government i̱ ba nhɔk kɛ ɣöö ɛn government ca i̱ gɔ̱r. Ɛ ji̱n a i̱ ɣöö walɛ ji̱n a ji̱ ca i̱ gɔ̱r. Ɛ gul ŋuän a i̱ ɣöö kɛ ba kulɛ lat kɛ nɛɛkɛ. Ɛ kɛn tɛ community rɔ kɛn ŋuän rɔ kɛ ɣöö dee kɛ riɛth thi̱n. Ɛn ɛ jɛ nan dee la̱r kɛ kui̱ wur mi yɛl gɔɔk kui̱ ruac ci rɔ wä nyɔk bi raar ciɛ cieŋ ɛ dan mëë ciöl ɛ nɛy mɛn. Cuɛ bi raar cuɛ na wä cɔl nath Tut Kiɛɛri wëë kɛ cɔl kɔn dee kɔn yio̱w duec dee kɔn rɔ wä ta̱th wuɔl mat. Kuël ɛ ben kä America nɛy gɔɔk. Ɛn ɣöö duackɛ yio̱w kä America kɛ ɣöö dee na rɔɔdiɛn mat dee na rɔ moc kɛ duŋ community mi dee la̱t mi dee te nath lɛ lor. Dee rɛ pay tok ɛ liɛŋ. Ɛ ɣöö ŋäc jɛ jɛ cieŋ ëëdan cɛ lac rɛy wec. Kɛ ɣöö yɛ män ni kuɔth kɛnɛ wuni. Ɛ jɛn ëë cɛ nyɔk loc thi̱n pan ëë ni cia nɛn ni ya ciek ɛmɔ jɛ mac ɛmɔ käp mac ji̱ mi naan. Ni ciek naan mi kuëë jɛ rɔm. Kä ka̱n ɛ ŋi̱eec kɛ jɛ. Cɛ rɔ dee bar kɛ jɛn kärɔaadɛ. Ɛ jɛn ŋäc in cakɛ ŋäc ɛ gɔɔk kɛ jɛ. I̱ muɔcɛ rɔ kɛ mec. Ila ŋi̱eec ɛ rɔɔdun. Ila ɣöö ba wut i̱ ba näk. Ken yɛn nɛ ram mɔ dee yɛn ŋa̱c ɛ ɣöö tëëkɛ community ram mi gɔaa. A ram mɔ puɔ̱nyni dee yɛn guic kä community ram mi gɔaa. Ma ca ja yɔ̱t a kɛ rom ram nyam naan nɛ kɛ jɛ. Ci jɛn yɔ̱t a jɛ mi yɔ̱t ni jɛ duɔ̱ɔ̱r mi näki. Waŋdu kɛnɛ thok maac. Wäkɛ kɛɛl kä biɛ piny inɛ guädun ɛ kɛ waŋdu kɛɛl. kɛnɛ tetdu kɛ thok mac. Ko mi näk ɛ ni cɔwdɛ dee näk yi kɛn kɔn gak ci duun a wä kä wut bɛ ku bar yɛ baŋ thia̱kɛ. A jɛn wä ŋäc yɛ ji̱n nɛy tin li̱w kɛ juey kɛ nɛy in li̱w tin nakä ni kɛ. Kä community thilɛ yio̱w yi mɛ yuɔr piny thi̱n. Thilɛ yi contribution kä tin diaal a latkɛ kä ram mi ci li̱w baaŋ, ram mi ci rɔ ŋap, ram mi ci li̱w a juey, ram mi nakä ni jɛ kä tin nakä na kä rul US. Thilɛ rial cäŋɛ rial kɛl. Cieŋɛ ci yio̱w kulɛ nɛn kua yio̱w kua ilɛ thuɔl yio̱w. I̱ ca gaat waŋ duel kä Katum ci gaat li̱w kä Libya. A jɛn ɛ kulɛ wä ga̱a̱c ya. Ɔ yio̱w ti kɛn yio̱w ri gul kua̱r. Jɛn ɔ mi ci ri gul cuŋ la kuäär rɛy nuääri rɛy rol nath. A kɛn yio̱w ri gul lɛl. A jɛn ɛ kulɛ wä cot yio̱w wä jiɛk. Kin kɛ la ka̱m na. A ŋuäni yio̱w ji̱ Libya ci jɛn dhiec jak. Yio̱w ji̱ nɛy gaat da̱ŋ ŋuan tëë ca waŋ duel kä Katum cäŋɛ rial kɛɛl ken i̱ thok. Yio̱w kiɛn diaal ci ŋi̱eny puɔ̱nydu. Ŋot i̱ ji̱n wä nuäär. Kä ca ji̱ luɔth ɛlɔ̱ŋ jak kɛ yio̱w ba yio̱w duɔl gua̱a̱k kɛɛl i̱ wi̱c ɛmɛ. Bakɛ la̱th tet i̱ nyam cɔal i̱ Nyɛbuɔth Col, bi Nyɛbuɔth Col bakɛ ŋiɛny kä ŋa̱t i̱ bakɛ jäkä ji̱. Bi wä jakni jɛn dhieec bi ti̱ti̱ bi nyin cɔl kä jiɛk bä. Ala wä ku rim nath kukɛ lɛ cam. Ci mi̱th ɛ cam i̱, cam i̱ rim nath yɛn ɛ gat i̱. Kä government ɔ. Ɛ ji̱n yɛn ɛ gat ɣöth kɛ Riɛk Ga̱a̱c. Kɛ Lamboth. Kɛ Kɔŋ Cor Ali. Kɛ gaat nyɛ kiɛ da̱rɛ ɣöö tëë ram yɛn, tëë ram dee luny jɔk i̱. Sorry. So ɣän dee jiök ɛn ɣöö ji̱n luäk rɔ kä community, ji̱n kin rɔ mi cuŋ kä community. Ba yi kulɛ kuany bi kulɛ pel. Bi mɛ nyoth rɔ jɛ cieŋ ran ɛ ɛn bi ɛn ɛ kuäär nuɔ̱ɔ̱r a ɣɔn. Kɛ ɣöö kuany ni jɛ piny. Ji̱n ji̱ la lel, ji̱ la mɛ guamɛ a rɛy colä. Duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r yɛ bi ɛ lat la lel kɛ pɛth. Ɛn dee ruac kɛ ji̱n i̱ pan. Ɣöö i̱ thal phone ɛ jiɛk. Gɔɔk. A kä wëë latdɛ thilɛ kuäär. Kɔn tämɛ mi ci mi jiäk lɛl mi wa luɔc kɛ jɛ ciëmɛ ruac ɛn tämɛ. Tëë nɛy ruac ya malɛ kɛ ya ŋu kuth kuäär ya ma kuäär. No, ciɛ kuäär. Thil ram mi ci kɛ ri cuŋ ɛn jɛ. Kɛ ciɛ lar li̱i̱p ni cieŋ kɛ wäl bä ŋuan. A walɛ. Lun ɣöö ci dɔ̱ŋ ni naŋ diɔ̱k 3 day only. 3 day mɛ ciɛ nyɔk ɛ bal. Bi nath bi ɛ ka̱n. Bi ruac kɛ nɛy te wi̱c. Bi ɛ ka̱n kä Gambɛlɛ ɛ wä ni kä Bentiu. Bi ɛ ka̱n kä Nathɛr ɛ wä kä Wulaŋ, bi ɛ ka̱n kä Wulaŋ. Ɛ wä ni kä Wandiŋ kui̱ yiëë rɛy Nuääri, ɛ wä ni kä Köpɛ rɛy Nuääri. A wä ka Ayot kɛnɛ Pangak kɛ Thiäŋ kɛnɛ Lak. Ba ji̱ ŋa̱c inɛ ku diaal amäni kua̱r wun dee wec bi ciötkiɛn gɔ̱r wec ɛmɛ tëëkɛ bok da̱ŋnɛ, tëë kɛɛr da̱ŋnɛ, tëë gat tun da̱ŋnɛ. Bi ku ruac ila wut mi ci rɔɔd rial kä kɛ te lɛti. Bi raar kɛ cäŋ kä wäl bä ŋuan in the morning. Bi raar kɛ jɛ tawali. Bi a nan kä ba ji̱ luäk bi tha̱a̱ŋ na dhɔp bikɛ bi raar wä ba ji̱ luäk i̱ jɛn kuäär mɛ ci rɛ lar ɔ. Nɛmɛ ca gaŋ piny. Ca gaŋ piny. Banɛ lat kɛ pɛth. Kɛ ɣöö wathaka mi ci thia̱a̱ŋ ɛ rɛy dhɔaaran ba ŋɔl lak jɔ̱ɔ̱r. Jɛ la ŋa duec ɛ yio̱w. Thilɛ community mi moc ɛ yio̱w, community ram mi ci li̱w, community ram ya näk ɛ tet. Community dhɔaar guay cɛ yio̱w dɔ̱ŋ cɛ yio̱w ɛ yuɔr piny thi̱n, cikɛ yio̱w ɛ bä kɛ yio̱w dee yuɔr piny ɛ Nuääri diaal. Kɛ cieŋ ɛ cɛ jek ɛ bä gat ɛ yual i̱ yual ɛ bɛ näk kä Kitgwang. Yio̱w ɛ jɛ kac ni kui̱c gör kä tɔ̱ Puɔ̱t. Ɛ i̱ wër raar ciɛ yɔl, ɛ i̱ wër luny ni jɔk raar ciɛ yɔl ber kä Mandɛɛŋ, ɛ i̱ ber kä tɔ̱ Kɛɛc, ɛ i̱ ber jiɛn i̱ wër dhɔran. Wër kä Kier ni kä Köpɛ. Cɛ raan ja̱a̱r rɛy pi̱i̱n kɛ tɔt nɔmɔ jɛ ŋɔaŋ ci raan liaw jɛ. Cieŋ ɛ ci raan liac jek cuɛ tet kɛ woc. Baba cɛr. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r gɔɔk ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö gɔɔk mi ciɛ liŋ ala wee yuuth ciötdu. I̱ lɛl nɛmɛ, lɛl nɛmɛ, lɛl nɛmɛ, pälɛ ji̱ ci li̱w. Kɛ ɣöö jɔkdɛ mɛ naan ɛ cia̱a̱ kärɔ̱ puɔ̱ny cien in di̱i̱t in thilɛ cien, thilɛ puɔ̱ny cien ni kui̱dɛ piny mi. So ɛn jɛn dee lar yɛn ɛmɔ. Ɛn cien bi wä ɛlɔ̱ŋ. Ruac mɔ cä dee kuɛn pan, but wee ci puɔ̱n ci jiäk. Kä cä liŋ ruac gak ɛmɔ, ruac ɛmɔ kä daa ji̱ ay ɣöö lɛ kɛn pel, kɔn ci nɛy pel, mi ci nɛy lar nɛmɛ cakɛ recommend la wä bi nɛy te kɔɔrɛ, bi nɛy win tawali. Ji̱n yɛn a rɔm wä tɔ̱ ti duɔl kɔɔr tɔ̱ ti yɔɔc tɔ̱ cikɛ moc kɛ dep, ci ŋuakiɛn yɛn kɛ dep kɛl, jɛn dep kɛl ɔ. Cikɛ moc jiɛth yɛn kɛ. Kɔn ci nɛy kɛ lo̱k, ji̱lɛ kɛ kɛ kɛl. Kɛ cäŋ ba wä wakä lony, cäŋ ca yak lony rɛydiɛn. Bɛ kɛ cam, bɛ kɛ cam, bɛ ŋɔaŋ bɛ tetdu, bɛ wä kac ni tetdu rɛy dee bi buɔth kɛ. Bi ku pel. Thil ni bi lɛ jek. Fucking gɔɔk. Ɛ jɛn dee la̱r in mɔ. Kɔn ji̱ thilɛ kɔn mi gɔaa mi lat kɔn ɛ. Kɔn ca ji̱ gul kui̱ny wän ɛ ɣöö ɛ jɛn ji̱ ram mi la wa ram mi ŋeet, ram mi ŋeet nath mi la na näk. Ko ram mi gua̱n ka jɛ kɛɛliw mi ca, mi la na wa jiök gari, ɛŋu cia liŋ ɔ? Ba wee ɣɛy, ba wee cɛ liŋ ca wen ɛ, ca wen ɛ. Ram mɔ puɔ̱nydɛ. Ŋu jiɛ? Ɛ cäŋ te ni jɛn cäŋ kɛnɛ man kɛnɛ gua̱n. Ba ram kɛl di näk ka man kɛnɛ gua̱n. Kɛn nɛy da̱ŋ rɛw tɔ. Gɔɔk is a worse person. Ci a good person. Kä ruec ci